Nilip MSC constituency arlo Nilip Mondel sai hemalong Congress candidate Samson Ingtia phan ke Kroyatum an local candidate Elias Phangcho phan MSC ticket kipi ponpe dada jok ningduk chapaklangsi Congress sai hemalong kedo Congress poster banner pasun etsi mekai pon et Nilip Mondel Congress amaipu Jonathan Terang pen amatsi Congress ke pini pen ke neta claim telo lapet Congress asong ke Nilip along ke avelo pusi pangdak pon pen Congress asong japu kedo an penta chingwai sarsi Congress ke pavedet si AAP mate Aam Aadmi Party si dengdun popu pangdak pon Nilip Mondel Congress samaipu Jonathan Terang pen kaningje ke Nilip tumaphan nangchong thui delo athe Nilip tum local candidate si Nilip ke nang pinangji pusi chuning rilo lapen nang pipo pusi nang che chakdun lo bomta piniar nike ningduk lo athe Nilip tum phan nangchong thui det ajok Nilip tum aning ke theke avelo dom chipilo pardon to no nilitum ning du pensi nilitum non la bangso media thengno nilitum karjab nang la ke nilitum ning du piklo athema nilitum aphan la puso nang kapathe rak matangte nilitum aphan la puso nilitum lama jor ka vi la puso nang songa sor sami nilitum aphan ni kivi ke nilitum ta ko ano ne che therak duklo la pe nilitum nilip arada tum ke nilitum leadership of vedetlo ma nilitum la puson akija bang khu vedetlo ma Ako jong si nilitum aphan tiket nang pipet bolo tangte nilitum aphan la puson nang chak nang ne ning nang pathe nang ne dajia perlo sitami non bang ke nilitum hang ko an ne ning nang pathe pen nilitum ning ke the pen si ke do ako jong sa lang li ake hai Elias Phangcho jong si tiket long lo bolo te nilitum hai ta hai bag ji la pen alang li phan nilitum pa hai bag ji Lapen Samson Ingtia phanlok thuke chirabdun thekhe lapen Congress asong matsi Nilip along ke pavedet lo pusi pangdak pon Congress committee lapen Assam Pradesh Congress committee anta dilitum pelelo la so teng pen district Congress committee atum dilitum hanang chak lo jela bang so ake hai Elias Phangcho bang ke ticket ke dilitum pibek pu po ateng pen kado ko dilitum rar tum ning thelo te bon seta pining dilitum hanang tum thelo la sila so naga chong thui dera join ne pining dilitum ning duk lo dilitum Congress afan ki kroi tu dilitum pini be mek pijang proof pesini tu lo athela bangso kopia pot puram bulon pe nitum non tilong lo kote Samson Ingti alang ligela dake Nilip along ladak thang credit ave Choki hola pen Sonjit Crow Karbi Anglong live